Ah, wetin dey worry this one? Can you imagine? What insult? Please, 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 don't ever in your life try to do that again. Are you mad? You know who I am? Hey, see this Shango Tedo oyibo. Dey speak grammar. Rubbish grammar wey no dey dictionary. Na you be the I am that I am now. Comot for here, madam, na me you go sell for. Okay. See, I dey wait for the person wey Satan wan use now to scatter. See, pour this food. Oh, that time una go know say Java life different from roadside madness. You know what, ma? Just please, anything you are doing, just put food for me and let me get out of here. Madam, na me you go sell for. It's one of the reasons why I don't like coming to roadside bukas. You get insult from even riffraff. Sit down. Come here, come here. All this your English wey you dey speak, e no dey dictionary. Just dey call me James Bond, vagabond. Which kind bond? Afternoon, ma. I wan buy rice 15 naira. You wan buy rice 15 naira? Where dem dey sell 15 naira rice for here? Go tell your auntie to give you money to buy rice. Auntie tell me, na me wan eat am. Where you from come out? Na here I dey work. You dey work for here? Yes. Abeg, no vex o. How many years old boy? 12. 12 years. Where your mother? Na my aunty na him come carry me come from village, say make I come Lagos, they go put me for school. I come Lagos, no put me for school. She come carry me, come tell me say I go find wetin I go use dey feed myself. Person boy, I think you see, woman being can be wicked. Person carry this small boy from village. Your auntie say he wan put you for school, carry you come here now, come make you come dey work for this thing. How you wicked? People wicked o. Madam, you no even know whether this boy dey talk true. Na just dey side am. This boy, me sef, na from village they carry me come. 10 years old, I hustle, I make my money. Make the boy sef also make him money. You listen to yourself. How can one be stupid and yet dumb? This is pure child labor. Like, pure child labor. He is 12 years old, for crying out loud. And you're Ah. I dey taste your mouth odor. Which kind you no brush, you dey come dey talk for me here. Which kind wahala be this one ah? It's your father that has mouth odor. Are you mad? Are you okay? Which kind wicked? Hey! That woman, he will see hellfire. The fire side of hellfire, he own will hot pass. Carry small child like this of 12 years to do labor. My bro, help me wash plate, okay? Bend down there. Thank you. Madam, please, please. Mo gbé wọn handicap. Please, I am begging you. E be like say the rice wan finish o. I no really get much. My dear, If it's remaining small, just put it for me. Help me. Just go there for the back. My shop dey there. That come this thing. Rice dey there. Pack the, put the thing. Carry am come o. Did you hear me? Pack all the rice o. Na wow, people dey wicked o. How can this woman carry this small boy, this small child from village come here? See, child labor. Jesus! Jesus! Basimbo, let's somebody kill me now before I kill this boy. Kill me before I kill person child. Basi! Oh! Basimbo! Hey! Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry. Kill me. Don't cry. Of course I fucked up. Hey! Hey! You know how much be rice? You know how much be tomato for market? You know how much be groundnut oil for market? Oh, Basi! Basi! Oh, Basi! Basi! Madam, shebi I tell you. E don happen to you now, you wan be the boy. Hey! This thing wey reach here now na like 10,000 naira. You get 10,000 to give me. You will come and work here. You will work here till you wan work. You will work here. Every morning you come here, 7 a.m. for morning. For 6 months to pay me my 10,000. Ah ah, you know because those man dey come and see devil. Yeah, man, see like be the devil. Because of just this small thing wey put for here, na you tell me say I come work for 6 months. You and man, see say you yourself. You just say you even put the tomato to inside this food sef. Hey, hey,